Vamos a hacer una chimenea con cajas que tengas en tu casa. Yo tenía estas y las corté de tal manera pues que dieran la forma de una chimenea. Aquí hice el arquito y después pegué arriba una base de cartón para reforzar esas tres partes. Aquí hice los ladrillos que se van a pegar en la chimenea. Los hice pues también con cartón, una caja rectangular y pues cuadritos. Bueno, rectángulos, cuadros. El punto es que hagas varios para que pues los vayas pegando de esta forma en la chimenea. Aquí pues te dejo un poco del proceso de cómo lo fui haciendo. Utilicé silicón frío, que pues creo que es un poco más rápido y pues pega bastante bien. No lleva un orden de tamaños. Como podrás ver, aquí ya tengo pues la parte de adelante, ya solo me faltaban los laterales y pues básicamente así iba quedando mi chimenea con una caja de pizza, bueno, la tapa de la pizza. Recorté rectángulos más pequeñitos para rellenar como las partes que quedaban como más vacías y para reforzar la parte de arriba. También acá ya utilicé este pegamento. Aquí pues es lo que te decía, en el arco me faltaba pegar más ladrillos y lo hice con rectángulos más pequeños. Aquí ya es momento de pintar la chimenea. Le puse rojo y después negro para que le diera un tono pues un tanto más como acabado, como más marrón. Arriba pues le puse ese papel de cuadros y adorné con estrellas, con luces, con esa escarcha que se va ahí plateada con hojas rojas y pues básicamente este es el resultado. Bye bye.